le mal-aimé. Il était une fois une mère zébute dénommée Imopala. Elle avait mis bas 4 enfants zébus, dont 3 filles qu'elle aimait beaucoup. Quant au petit dernier, elle ne l'aimait guère. Imopala trouva pour ces 3 belles blanches zébutes 3 beaux jolis noms. Il y avait Zébrel, Ginou et Niazel. Elle affubla le dernier d'un sang exprimant le mépris, Chip. Ainsi, à chaque fois qu'on chipait pour le désigner, on lui rappelait combien il n'était pas désiré. À cela ne tienne, tous les jours, quand le soleil bâillait à califourchant sur les gros nuages dodus du crépuscule, Imopala, la mère indigne, chantait pour ses 3 filles la chanson qui annonçait la tétée du soir. Zébrel, Ginou, Niazel accouraient téter le lait tandis qu'au loin, Chip assistait à la scène sans beugler. Un soir, comme les autres soirs, Imopala chanta la chanson de la tétée. Or, rôdait dans la forêt à proximité du manguier, Ogulingende, la méchante chauve-souris. Elle observa comment faisait la mère zébute pour nourrir ses 3 petites téteuses. Une idée vampirique vint lui chatouiller l'esprit. Le lendemain, l'ambre fantomatique vint se fondre dans la pénombre des branchages du gros arbre, puis imita à la perfection la voix d'Imopala. Chip, le petit dernier, qui avait tout entendu, courut prévenir ses sœurs pour les dissuader de se rendre sous le manguier. Mais les 3 gourmandes ne voulurent pas l'écouter. Elles se précipitèrent vers la voie et le spectre volant les emporta avec lui dans l'obscurité de la nuit. Imopala, la maman, comprit qu'elle venait de les perdre. Elle pleura. Chip, le petit dernier, le mal-aimé, s'adressa à sa mère. « Reste là, je vais chercher mes sœurs. » Et Chip s'enfonça dans le ventre sombre de la forêt. Il courut jusqu'à un gros baobab dans lequel il savait les sœurs enfermées. En effet, une rumeur disait que planait dans le creux de cet arbre un esprit ténébreux qui volait les âmes faibles pour en faire des prisonnières. Debout devant l'orifice béant à la base des racines, Chip improvisa une chanson. « Venez mes sœurs, venez mes sœurs zébutes. Zébrel, Ginou, Niazel, courez voir mon cœur. C'est moi le lait qui ne buvait pas votre lait. Je suis là pourtant pour vous. » Les 3 sœurs, Zébrel, Ginou, Niazel, sortirent du trou du baobab, un peu honteuses, mais fort reconnaissantes. Au même instant, dans le ciel, jaillit l'ombre menaçante. « Revenez, vous êtes à moi !» criait Ogulingende la chauve-souris à leur poursuite. Les 3 blanches zébutes détalèrent dans les fourrés épineux. Au petit matin, elles apparurent au village, toutes crasseuses. Imopala, leur mère, ne les reconnut pas d'abord. Où était donc passée la blancheur de leur pelage? Soudain, apparut, majestueux, un rutilant zébu à la toison éclatante. C'était l'enfant qu'on avait rejeté, le sauveur d'aujourd'hui. Tout honteuse, la mère et les 3 grandes sœurs perdirent leurs lettres de noblesse. Zébrel perdit son L et se transforma en zèbre. Ginou perdit son I et se transforma en gnou. Imopala, l'indigne mère, perdit son O et se transforma en Nimpala. Niazel renonça à son N et se transforma en gazelle. C'est ainsi que naquirent tous les zèbres, tous les gnous, tous les impalas et les innombrables gazelles qui peuplent nos savanes. Chip, le petit zébu, quant à lui, récupéra toutes ses lettres perdues et se tissa un nom au-dessus de tout nom, celui de L-I-O-N, lion. Depuis, il règne sur toutes les créatures de la jungle et de la savane. La mort engloutit l'homme, elle n'engloutit pas son nom et sa réputation.